Видза оланныд! Сӧлӧ баб, сямтӧм ош мойд. Ворсысьяс: ош, кань, петук, руч да кӧза. Ош куйлӧ, локтӧ петук, йиркӧдчӧ. Круллю, гортын абу Ош Миш? Гортын, пыр. Лок, чери кыйны ветлам, со менам кык шатин, ӧтисӧ тэд сета. Ог куж ме черитӧ кыйны. Тэ вай, петук, меным вылӧ тшӧтш кый. Кыкӧ куим кӧ, сійӧ бур. Но ме муні, кикуруллю. Мяу. Ош Миш, лок шыръяс кыйны ветлам. Таво зэв уна рӧдмӧмаӧсь, сӧмын кватлав. Ох, мыйкӧ талун меным дыш. Тэ вай, кысук, меным тшӧтш кӧть гоз-мӧдӧс кыйышт. Но инӧсь, няу. Зили-зёли, кӧнкӧ кылӧ. Ош Миш, ветлам чипан гусявны, сиктын быд йӧрын зэв уна. Ог лысьт, нӧйтасны либӧ понъяс пурасны. Ручиль, ӧти чипан мен вылӧ гусяв жӧ. Ладнӧ, Ош Миш, тэ эн шогсьы, вод, синтӧ кунь, вомтӧ паськӧд, а ме чипантӧ гусяла да вомад и брутнита, сӧмын ньылышт. Зили-зёли, кӧнкӧ кылӧ. Со ошкыс, буракӧ, кулӧма. Но-кӧ видлам, кулӧма абу. Ой, сибді, мездӧй, мездӧй! Видзӧдӧй, Ош Миш вӧлӧм кужӧ кыйсьыныд, сӧмын горшысла да дышысла радейтӧ дасьсӧ сёйны. Йӧйюкыд вывті горшысла сюрсяньыс заводитӧма кыйсьыны. Мездам вайӧй. Ӧти, кык, куим. Ой, пинянӧй ори, кӧза сюр бердас. Кыдз нӧ кута сёйны? Сідз тэныд, дыш ош, и колӧ. Он кут мукӧд вылӧ надейтчыны, дасьсӧ виччысьны. Ой. Аттьӧ видзӧдӧмысь. Став бурсӧ тіянлы.